Nisha chara Abermish Dán le Seosamh. Tan rányog ínta colga. Tan rányog ínta colga. Tan rányog ínta colga go dé eile ba chórdú a rá. Snáwan an tíis san isca. Snáwan an tíis san isca. Snáwan an tíis san isca go dé eile ba chórdú a rá. Tan crógal ínta ficla. Tan crógal ínta ficla. Tan crógal ínta ficla. Go dé eile ba chórdú a rá. Nach raibh an dadan sin speisialta ar fad fan na hainmhithe ar fad. Mai leatsa a bheith fólam fan na hainmhithe? Ínta mai, mis a leat. Well a chara bé muidinne arás gan mór muile. Slán!